Mwiriga jwa njugu ndene ya Mwimbi ni juritie antu kugwatanagira kiri uriti ngugi cia mwiriga, bari amwe baugite buu bugatethia kurikithia ucore na kinya gwika ukaria na urumwe gatigati kao. Baritie jaja bagikungwira urumwe bwao nyuma ya kagita gakaraja ga kwathukana. Mate Mugambi na Chwekinya. Kanene na kanini, mukuru na nkinya mwithi, arume ba mwiriga wa njugu mbari cia Magutuni imunthi bararikana. Murungu Baba ii niaigagua maromba jetu. Bararikana kiri munda wa ora watwire uri na matheta na nkinya nkujanio gwa kagita, gutigira bagucuruthira kigongwana na nkinya kutherua batongoretue na akuru ba njuri. Uria wanenkeretwe arimaga ku, aeja anda against wish ya mwiriga, irio biu biakuurwa, na kuringana na mila na desturi cia Ameru, gukuura irio bii biande butithagirwa buri untu bwega na ita kirumi. Kwoguo after disagreements iria ikuthira, ni gwatuikire mugunda uria utigatumirwe mpaka riria tugacwa akuru ba njuri, baria bakeja ba cleanse mugunda uju, buria Kimiru gigwitikiriria. Lakini kuri tumakosa twatonyire o, lakini gwatuika turi akuru ba njuri nceke, no mwanka twije tutherie kithaka giki kia mwiri gwa njugu, kanda bekara kithakani kiao kina ndiri, guti muntu umba kwona kothuku no kariku thiini wa kithaka giki. Kuringana na mukariri giti wa mwiriga uju, nyuma ya munda uju kutherua, irio ukaumba gutumika kuringana na wendo bwa mwiriga uju. Miaka 8 kiri o turia twina ndwaa nene mono na welfare iu, tukenda kithaka giki gicoka kiri mwiriga wa njugu. Riu ni turasucceedire kithaka kiri njara cietu. Muthenya wa umunthi twari na akuru ba njuri nceke kuuma headquarters ya njuri nceke Meru, bejite gututhondekera kithaka giki na gututheria kio, gukitheria kabisa buria Njugu clan igaukia kithaka kiao riu barore mauntu monthe baendaga kurora. Akuru baba ba Njugu bariuga mwiriga wao urari ukugia ntheto na nkinya kwaragana, indi muthenya wa imunthi ibagwatanirite na nkinya kurijanira kenda gutigira mothi na mbere maturani. Ndicirie kuuma tukwambiria mbara ya kujukia mwiriga gucokaniria riria urai munyagaru, ngwataniro ino yetu ni itutethetie nontu iti bibi ukwona twikaririte a twanenkerwe ni well wishers nontu bwa ngwataniro yetu. Bahati mbaya, muntu umwe neejire abinyemerea na ari nabio, atua riu kubitumagira ta biae. Baria batumite bibi binenkanirwa, bongwa gwatuika riu bagutejanirua na ngwataniro ikuura. Gikaro giki akuru ba Njuri barainyirie untwire bwa Kimiru bakiuragia nthaka nyingi na akuru baria bataumite Njuri kumiuma kenda bakethirwa bari na ume bwa gukandana na mantu maria makumira nturani gwa ntugu. Onagwe ona uria ungi ukethirwa utumite araja, uma Njuri kanda nagwe omba gututethia kanda twari twaija twi bumwe. Na riria antu bakugaragara ri, ni bathondekwe urio antu a gwetera bakarwa. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.